Saayiŋ a be ɲaadii le? Alo, salaamu aleykum. Ali ka n moyi le saayiŋ baŋ? Ok. Saayiŋ ali ka n moyi, that's very good. N sita ŋa video meŋ doo meŋ start ko moyiroo buka ke. Bari saayiŋ niŋ moyiroo ka ke daal, I'm very glad about that. Ŋa ali kontoŋ, ali toolu la, aniŋ ali kontoŋ diimaalu, aniŋ ali jamuntaŋ diimaalu. N kontaanita daal, muta naŋ kotenke puru ka diyaamu. Comme ŋa a fo ɲaameŋ, kunuŋ n lafita Facebook Live ke la, bari bituŋo, that will be very, wo be unnormal la le, because kunuŋ n be celebration mood le. 25 years, futuwo 25 years, n be wo le celebrate kaŋ, alhamdulillahi rabbil alamin. Ŋa Ala Taalaa Mansoo tentu, n be diyaamoo dati la wo le la, puru ka ali bee tentu, mennu taata n na Facebook to ka duwa n ye, ka duwa n ye puru n na sanji 25 futuwo meŋ ŋa celebrate kunuŋ. Tooɲaa, ŋa promise le ke lifelong journey. Mandinkoolu ka a fo meŋ na futuwo siyo, musoo siyo, kewo siyo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Futuwo maŋ ke kuu feemaa ti, i ye a loŋ Mandinkoolu ka a fo futuwo, futuwo faŋo too mu meŋ ti, i ka a fo le fitiyo. Ena futuwo too mu fitiyo le ti. The moment futuwo sitita doroŋ, futuwo naa fansuŋ problemoolu le mu. But on the other way round, niŋ i ye a jiibee, a sooneyaata le fanaŋ sometimes puru ka futuwo ɲiŋ taama. Bari bituŋo meŋ ye n yaata ntolu ye, wo le mu moolu meŋ daŋ naata ka duwa n ye, ka i la kontaanoo yitandi, ka i la appreciationoo yitandi. Wo keta n ye kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a ye n kontaani baa baake. Aniŋ a ye nte niŋ n na musoo niŋ n na dimbaa bee kontaani. Anduŋ n be opportunity taa la on behalf of n na musoo aniŋ n na dimbaalu, ka ali bee tentu, ka ali jayi. Ka a yitandi ali la ko ali ye duwaalu meŋ ke n ye, ŋa appreciate le. Alamaa Maarii, Alamaa Ala ye duwaalu ɲiŋ jaabi. Niŋ Ala ye duwaalu jaabi, Alamaa Taala la n niŋ alu teema, alitolu bee teema. Mennu ye a loŋ ko i fanaŋ be futuwo kono, Alamaa i so la kayiroo le la futuwolu kono. Mennu maŋ a ɲini foloo, baciloolu mennu be jee fanaŋ, Alamaa Ala ye ali so fanaŋ so musu kendoolu niŋ kee kendoolu la. Ali so futuu diimaalu la. Moo doolu ye n safee naŋ ne de ko ŋa secretoo fo i ye, because ɲiŋ jamaa labaŋo la 25 years, futuwolu buka mee daal. So bari ŋa a fo i ye n ko ali be n safee la ne privately, wo be ke la private coaching ne mu ka. Private coaching ne mu. N be secretoo fo la le wolu doolu ye de, because doolu lafita futuu la le, bari i be silandiŋ ne fo a be mee la le, fo a te mee la. So i lafita advice la, n ko i ye ko, you write me, ali n safee naŋ private mail, ali pareeta waati wo waati doroŋ, n be wo discussionoo ke la private mail le, n te wo ke la publicly. Bari kuu kiliŋ n se wo le fo ali ye. Futuwo kono or any relationship, kuu kiliŋ important jee, nte ŋa meŋ nafaa je baa, baa, baake, wo le mu communication wo ti. Communication is one of the most important thing in futuwo kono, in any relationship. Nte keta moo le ti meŋ ye a loŋ nte buka n deyi. N buka feŋ maabo n kono, n buka n deyi fanaŋ. Kuwo boyita waatoo meŋ na, nte ka diyaamu wo waatoo le la, bari niŋ ŋa a fo doroŋ, ŋa diyaamu doroŋ, a banta. N buka a maabo n kono, n buka a tu n kono. Because niŋ i maŋ communicate, kuwo meŋ be i kono i maŋ a fo, i ye a tu i kono, doo le fanaŋ ka naa a ka laa a kaŋ, doo ye naa a ye laa a kaŋ, doo fanaŋ ye naa a ye laa a kaŋ. Mandinkoolu la kuwo le mu ko niŋ i ye yiri kitiŋo wo le tilindoo ka diyaa, bari yiri jaaroo niŋ i ye a bula fo a ŋombita, ko i be a tiliŋ na doroŋ a ka kati le. Because futuwo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko moo fula le ka beŋ meŋ ye a loŋ wolu maŋ wuluu suu kiliŋ kono, i maŋ kuluu suu kiliŋo kono. Nte taata le fo n futuuta sanji 18, n na musoo taata sanji 18, m bee be futuu, mara le buŋ, different buŋolu le kono. Woto ntolu la jikoolu, the probability is that a te ke la noo kiliŋo ti, it's not gonna be the same. So, meŋ ɲanta ke la, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ ali siita ɲoo kaŋ, ali be ɲoo le communicate la. Niŋ kuu wo kuu boyita doroŋ, ali ye sii, ali ye a kacaa ɲoo kaŋ. Niŋ ali ye a kacaa ɲoo kaŋ, meŋ be meŋ kono, ali ye wo fondi doroŋ, ali ye ɲoo la decisionoo ɲiŋ loŋ, ali ye deŋ, ali ye decisionoo ɲiŋ taa. Nte de wo important n ye baake le, anduŋ it has worked for me and it has been working for me. Anduŋ m be kulloo doo fanaŋ, a diyaamu waatoo jamaa jamaa a ka ke suutoo le. Suutoo le mu ntolu ka n na kuyaalu diyaamu, ka n na problemolu diyaamu. Ok, kuu kiliŋ be jee, m buka lafi ka diyaamoo doolu ke dindiŋolu ɲaa la, like, niŋ ali ye kuu soto ali be a discuss la, discussionoo doolu be jee sometimes. Siyoo buka wo baayi, futuu buka wo baayi, fo ali si sonka, ali si kamfaa ɲoo kamma, wo bee ka ke le. Bari fo ali si a diyaamu, so niŋ wo diyaamu siifaalu be ke la, m buka lafi ka wolu diyaamu moolu ɲaa la, walla m buka lafi ka a diyaamu dindiŋolu ɲaa la. You know, we have to talk about those things in the night time. Most of the time when we are together, when we are alone together, ntolu dammaalu, m be laariŋ, i ka a fo meŋ na with our pillows, ŋa sii, ŋa lampoo mala, ŋa kuwolu kacaa ɲoo kaŋ, muŋ ne be keriŋ. M be wo advice-o dii la, this is a very, very good time puru ali ye problemolu solve. Ntolu la problemoo, ntolu hani n kuyaata buŋ kono, niŋ i naata ntolu visit faŋ, i buka a loŋ. Hani n sonkota buŋ kono, niŋ i naata buŋ kono, i buka a loŋ. You will not know it. You know? A ka muluŋ ko feŋ maŋ ke. Niŋ i naata m maŋ wo problemoo ɲiŋ solve, niŋ i naata ntolu visit faŋ, ite te a loŋ na ko meŋ ko ɲinnu be kuyaariŋ. Yes. So bari wo moolu, m be advice meŋ dii la ali to, m be ɲiŋ tipsolu m be wolu ke la private discussionolu le. Bari n kontaanita baake. Bari n na musoo ko ali si duwaa kiliŋ, ali si wo lafaa. Bintu ko duwaa kiliŋ de, ali si wo lafaa, wo le mu ɲiŋ ali si duwaa, maaɲoo kana duŋ buŋ kono. A ko ali si wo duwaa de. Ali si wo duwaa lafaa, a be ali daani la, ali ye wo duwaa lafaa. M maŋ lafi maaɲoo ye kata n na buŋo faŋo la, sako ka duŋ buŋ kono. Anduŋ, nte duŋ fanaŋ, nte maŋ ke maaɲoo moo ti daal. Nte maŋ ke maaɲoo moo ti. So a ko ali si wo duwaa lafaa. Anyway, sanji 25, a maŋ ke tili 25 ti. It's a very, a siyaata le, alhamdulillahi, mashallah. Moo doolu taa siyaata wo ti le. Bari bituŋ ŋa Ala tentu le, Mansa Baa, ŋa ali fanaŋ jayi, ŋa ali tentu. Yoo, niŋ wo diyaamoo bota jee, niŋ ŋa ali tentu, ŋa ali jayi ali la duwaalu kaŋ, n na topic doo meŋ be a diyaamu la, most of our people, most of our friends, most of our followers, most of our members, party members, ye n safee ka n ɲininkaa muŋ ne mu n na opinion ti now, nte la miiraloo to, muŋ ne mu nte la opinion ti now, nte ŋa a miira what is the way forward, particularly about this UDP election debacle. Ŋa a fo i ye ne, look, nte maŋ ke, I'm not a member of the executive, party la executive-o m maŋ ke member ti. Ŋa partiyo kanu, I'm just an ordinary supporter like all of you. Bari n na tooɲaa, ŋa n na private opinionolu soto le, ŋa n na private feelingsolu soto le, ŋa n na personal opinionolu soto le. So, bari ŋa a feel ko, m be jamaanoo le kono miŋ ye a loŋ ko, n ka ɲoo le karandi. Ɲiŋ jamaanoo mu ɲoo karandi jamaanoo le ti, sakaatuma social media jamaanoo. Ntolu doolu mennu ka diyaamu, ŋa nte ŋa believe ta meŋ na wo le mu ɲiŋ ti ko, atolu mennu ka n lamoyi, atolu le faŋo intelligent ntolu doolu faŋo ti. Anduŋ ali la lamoyiroolu aniŋ ali la commentsolu, Ala ye a loŋ wolu ka ntolu doolu karandi le. A ka n karandi le, a ka n humble-ndi le, i ka a je le a ka n na hakilituwo warandi le, ka a je ko moolu ka n lamoyi doesn't mean that ko meŋ ko I am special. No. Mennu ka n lamoyi, wolu le faŋolu la londoo warata n ti, wolu le faŋolu la makaamoo warata, wolu le faŋolu hakiloo warata ntolu ti. Bari bituŋ Ala ye a bula kuwo doo la, a ka i bulandi ntolu diyaamulaalu le daa kono. Niŋ ŋa wolu fanaŋ faa, a si ke noo moo doolu fanaŋ ka karaŋ jee, a si ke noo ntolu fanaŋ ka naa muru kotenke ka naa karaŋ jee. Baawo tumandoo niŋ ŋa n na diyaamoolu ke, niŋ n pareta kotenke n naa sii n ka a play le. Ina, n ka a play le ŋa n faŋ lamoyi. Nte ka faŋo, n ka muŋ ne fo? Walla ŋa muŋ ne fo? I ka understand? So, wo ka ke n ye karandiroo ti le, a ka n na hakilituwo fanaŋ warandi. Because ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, ntolu ka meŋ diyaamu, ntolu niŋ alitolu bee le denta wo la. Wo le mu bankoo la kuwo ti. So nte la opinionoo mu meŋ ti wo le mu ko Chief Justice, Supreme Court, kunuŋ ye n niyo kuyandi baake. I lafita n na celebrationoo tiɲaa la le. Bari m maŋ soŋ, ŋa m baŋ far. N ko ɲiŋ celebrationoo, ali te ɲiŋ tiɲaa, ɲiŋ kontaanoo, ali te ɲiŋ tiɲaa la jaŋ. Bari hani saayiŋ nte la situation, nte la position be daameŋ to, wo le mu ɲiŋ ti ko, it is a mistake i ye meŋ ke. They don't want to take responsibility, reasons best known to them. N na diyaamoo te wara la itolu la karoo la, baawo n na party leader ko n kana diyaamoo siyandi n na Chief Justice, n na Supreme Court, n na people who are responsible, n na institution be marariŋ mennu ma, ŋa hakkiloo tu niŋ m be diyaamoo la, n ka diyaamu kaŋ ɲaameŋ. Even though niŋ n na ŋaniyoolu, n na miiraloolu maŋ kiliŋyaa, bari n se n hakkiloo tu. Bari nte ŋa a miira ko, hani saayiŋ, nte la miiraloo meŋ ti wo le mu ko Supreme Court ye mistake o le ke ɲiŋ decision o la. And it would have been very good niŋ i ye ɲiŋ decision o ɲiŋ turn over, i ye another decision taa, i ye petition o ɲiŋ bula, petition o ɲiŋ ye diyaamu, evidence olu ye finti. Bari tooɲaa, comme ntolu la party leader be ɲaameŋ, luwaa doroŋ a ka wo le nooma, anduŋ a ka n advice pour ŋa luwaa le nooma. So, wo kamma la, i ye meŋ fo m be a respect la, even though m maŋ agree, but we respect it. We respect the verdict, the decision, and then we move forward. So, saayiŋ nte ŋa a miira, ntolu la moolu ɲanta meŋ ke la wo le mu ɲiŋ ti ko, the next, baawo n lafita ka evidence olu le fintindi, daliiloo miŋ ye a tinna ntolu ko m maŋ soŋ ɲiŋ election o la. N ko m be wo le fintindi la Gambianolu kaŋ aniŋ duniyaa bee kaŋ. Bari wo fanaŋ n lafita a fintindi la ɲaameŋ, n lafita a fintindi la niŋ through the courts of law. N na bankoo kiitii buŋo luwaalu ye a landi ɲaameŋ, n lafita a ke la wo le ɲaama. Because wo le mu a recognized institution ti miŋ ye a loŋ ko, ŋa a feel ko, public be evidences olu je la le through them. Unfortunately, Supreme Court was the right place for n na petition o ka diyaamu, bari wo maŋ naa taa through. Saayiŋ meŋ be ke la, nte la miiraloo to, niŋ a te misaali fee, nte be party executive advice la, walla nte be executive kono, be party alifaalu advice la. Ɲiŋ kuwo te tu la teŋ de. N te a tu noo la teŋ, n ɲanta katoo bee le ke la ka a je ko ŋa futa ɲiŋ kuwo ɲiŋ daŋo ma. Baawo kabiriŋ 1965, n dalita ɲiŋ ne la. Niŋ kuu boyita, dress nama, let's move on. I ka understand? Yaya Jammeh, hani Jawara la time, some of these things be keriŋ, wolu ka kele nuŋ. Yaya Jammeh la time became more serious. But anytime niŋ a feŋ keta ko elections are over, let's move on. The rest of the population, wolu la complain o moo buka wolu lamoyi, which is very, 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 very surprising. Baawo every citizen, nte ŋa a mita ko, every citizen, constitutional right ye a la pour bankoo moolu ye a lamoyi. So ntolu la taa court, ka taa Supreme Court, wo keta moo doolu ye problem o ti, m maŋ wo le understand. Nte ŋa a miira nuŋ ko i ɲanta ntolu encourage la le nuŋ, i ye court, na Gambia jurisprudence encourage pour ka i la lamoyi n na. Because m bee le denta bankoo la. Bari wolu doolu maŋ ke noo, to my surprise. Bari wo te a tinna ntolu ŋa muru kooma de. Baawo m be example o yitandi la ali la. Ɲiŋ, ka a fo ko meŋ ko ka Yaya Jammeh ɲolu ye luwaa meŋ bondi ka a fo they are immune, niŋ i ye action o action ke while i be marariŋ bankoo la, itolu immune te wo la le. I ye wo luwaa dadaa le. UDP le taata ka wo fight until Supreme Court ka a je ko meŋ ko wo luwaa ɲiŋ ka a ke unconstitutional law ti. I ka a je. Niŋ UDP maŋ wo fight nuŋ, teŋ nuŋ Yaya Jammeh ɲiŋ atrocities olu meŋ bee keta, moo te moo samba noo la court, because a be constitutional kono, a be tara la constitutional kono ko they are immune. So ntolu UDP, moolu lafita ŋa luwaa nooma wo, moolu maŋ lafi ŋa nooma wo, ntolu buka worry wo la, ntolu be bula la luwaa nooma le. Aniŋ nte la miiraloo to saayiŋ, meŋ mu next stage ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, wo le ɲanta ke la ko, hani saayiŋ kiitii dulaa, nte la miiraloo to, n na layman understanding, ŋa a miira chance doo fanaŋ be jee le. Wo chance meŋ be jee wo is not a matter of going to the Supreme Court, but ka civil law suit ke against IEC concerning the registration voter list o ɲiŋ. Voter registration list o ɲiŋ. Because ɲiŋ voter registration list o ɲiŋ, wo le mu the biggest problem. Kuruyaa bee niŋ tapaleyaa niŋ suuɲaaroo bee keta wo le to. Anduŋ a bee be jee. Wo fanaŋ chance be jee le, bari m be wo fo la le ɲaato to. Bari saayiŋ niŋ nte be advice ke la, m be meŋ ke la wo le mu, m be meŋ fo la wo le mu ko, partiyo la executive o ye, partiyo ye letero safee, ye all the news agencies olu ye invite for a press conference. Ye bee invite for the press conference, ŋa evidence olu bee bondi naŋ ŋa a landi tabuloo kaŋ, Bankoo moolu ye a je baawo n lafita a ke la nuŋ through the courts le la, Supreme Court maŋ soŋ. I ka understand, reasons best known to them. Saayiŋ, n se press conference call, ŋa bankoo journalistoo bee invite mennu ye a loŋ ko i ye interest soto. Ŋa even international journalistoo n se i invite i ye naa, n na evidenceolu impeccably ŋa a bee landi ɲaatiliŋ ɲaa la, bankoo moolu ye a je. Aduŋ n te daŋ na wo to de. N be siloo muta la kotenke n be international institutionolu safee la, international organizationolu. United Nations, i ye United Nations safee. I ye EU mission ɲiŋ safee. I ye African Union safee, i ye ECOWAS safee. Any international institution, organization, meŋ be wo bankoo kaŋ, i ye a bee safee. I ye a bee safee ka a yitandi i la komeŋ ko, niŋ i ye a je n taata luwaa la ɲaatiliŋo, n lafita ɲiŋ ye diyaamu, kayiroo is very important bankoo kaŋ. 400,000 people. Electionoo meŋ keta, half of the people maŋ soŋ a la. I ko i maŋ soŋ a la, i ko i te i lamoyi la wo la. Wo maŋ ke kayiroo sabati ɲaa ti de. Ntolu bee le denta bankoo la. Niŋ ite sonta ko i winta le, wo mu i la problemoo le ti. Niŋ nte fanaŋ maŋ soŋ ko n winta, wo mu nte fanaŋ na problemoo le ti. Bari n bee ŋa right soto le, ite la winbaliyaa niŋ ŋa wo lamoyi, niŋ n ɲanta soŋ na wo la. N ɲanta lamoyi la le, muŋ ne ye a tinna nte fanaŋ ko ite maŋ win. Wo ɲanta important na bankoo moolu ye. So, n be wo safee la international community ye ne ko, ntolu de maŋ soŋ. Anduŋ ɲiŋ ne ye a tinna n maŋ soŋ, ɲiŋ ne mu n daliiloo ti. N na evidencesolu fele, ali si a jiibee fo ɲiŋ jarita le baŋ, komeŋ ka sombaliyaa, fo a maŋ jari ka sombaliyaa. Wo ɲanta ke noo la le. Wo international community ɲanta wo informationo soto la le. Be pare ŋa press conference, ŋa bankoo fanaŋ moolu yitandi, ŋa a yitandi bankoo moolu. Niŋ nte la advice be ke la meŋ ti, niŋ ate misaali fee, I'm in charge of the executive, I'm a member of the executive, walla ŋa right authority soto le ka advice dii. Ŋa taa, ŋa press conference ke, ŋa n na informationolu bee fintindi, ŋa n na evidenceolu bee fintindi, ntolu laata meŋ na komeŋ ko evidencesolu mennu ye a loŋ ko n laata ko tapaleyaalu niŋ kuruyaalu niŋ mennu bee keta wo election time la, ko n naata naa meŋ loŋ after the election. After the election n naa i loŋ. Because niŋ i ye UDP la paper doo je i ye a bondi ko, i ko moolu ye registration kaatoolu soto, voters kaatoolu soto after the registration period. N baadiŋolu, ali je i lamoyi baake baŋ? IEC ye periodoo le bondi, periodoo miŋ ye a loŋ ko i ko ŋa voters kaatoo ɲini bankoo bee. I maŋ a fo ko Lalo ye voters card ɲini bii, saama Ibrahima ye taa voters card ɲini. Hani, i ye period le dii, wo periodoo miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ke la voters card dii waatoo ti. Saayiŋ, niŋ wo bota jee, i naa naa listoo ɲiŋ bondi, revising court fanaŋ naa naa londi ka a yitandi ko moo wo moo ye sootaaroo soto ɲiŋ voters registration kaatoo la, i si taa noo la revising court. Ok? Niŋ ate misaali fee duŋ fanaŋ, ite moo meŋ maŋ wo je fanaŋ, constitution ye a yitandi le ko niŋ meŋ maŋ wo problemoo je before the closure of the revising court, fo ali ye problemoo ɲiŋ je karte fayi luŋolu la baŋ, fo ali ye problemoo je after the election, within these 15 days. Niŋ ali ye problemoo je, problemoo meŋ ye a loŋ ko a jarita le pour ali ye complain a la, woto constitution ye right dii le pour ali ye fenkoo safee, ali ye petitionoo ɲiŋ safee. So, n naa wo le ke. Saayiŋ, wo registration listoo ɲiŋ, problemoo bee be jee le to. Niŋ patiyolu loota ko, moolu ye voters kaatoo soto after that registration period, wo ke noota ɲaadii le? Baawo niŋ IEC ko ntolu ye ko voters registration ɲiŋ a closeta le, a banta le. That means nobody, either me or you, moo maŋ right soto kotenke ka naa voters kaatoo ɲiŋ soto. Fo timeoo la, timeoo miŋ ye a loŋ ko, i ko, yo timeoo fanaŋ finti luwaa le yitandi ko niŋ meŋ na voters kaatoo filita. Bari wo fanaŋ timeoo le be a la de. Saayiŋ, registrationoo banta waatoo meŋ, aniŋ i ko waatoo meŋ na ko niŋ moo wo moo la voters card filita i si a ɲini. Wolu teema, niŋ meŋ ye voters card soto, ite ye wo soto ɲaadii le? Niŋ wo fanaŋ bota jee, niŋ wo registration, komeŋ ka a fo registration voters cardolu meŋ filita wolu ɲiniŋ waatoo, niŋ wo fanaŋ tambiriŋ koolaa, wo closeta waatoo meŋ na, moo meŋ fanaŋ ye voters card soto. Ali ali hakoo tu n ye de, ali ali hakoo tu n ye, connectionoo le mu wo ti fanaŋ. Anduŋ saayiŋ, N danta daameŋ to wo le mu ko periodolu le be kuwo bee la. Voters registration o stopta waatoo meŋ na, fo revising code la period ɲiŋ banta waatoo meŋ na, revising code ɲiŋ closeta waatoo meŋ na, aniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko IEC ko niŋ meŋ na voters kaatoo filita, i si taa i ye a ɲini. Ɲiŋ waati fuloolu teema, niŋ moo meŋ ye voters card soto, IEC ɲanta a yitandi la moolu la wo ke noo ɲaadii le. Fulanjaŋ wo le mu ko, wo voters card filiriŋo period le be wo fanaŋ na. Niŋ wo periodo fanaŋ banta, wo periodo fanaŋ tambiriŋo la, meŋ ye moo wo moo le niŋ i ye voters card soto, i ɲanta le i ye a fo moolu ye. Aniŋ i ye a loŋ voters card a ka ke IT lem, information technology lem. Kuu wo kuu keta waati wo waati, niŋ i ye URL olu jiibee, everything i ye a je, i be dates olu niŋ numbers olu niŋ everything olu bee je la. So niŋ UDP ye a safee kayitoo ɲiŋ bala miŋ ye a loŋ ko a keta public ko, moolu ye voters card soto le after the voters registration. N baadiŋolu, wolu ɲanta ke la ali ye miira kuwo le ti de. Wo ɲanta ke la bankoo citizeno bee le ma, a UDP nka wo, a dooyi nka wo, a NPP nka wo, any other person, hani independent, hani mennu ye a loŋ ko i maŋ lafi kartoo file, wo ɲanta important ne baake le de. Moolu ye voters card soto ɲaadii le after the registration, after the voter registration. Wo ɲanta ke la kuu le meŋ ɲanta fo la. Nte n deenoo loo kaŋ ŋa wo bula ŋa wo landi kapetoo kono, comme waati waati niŋ a keta doroŋ i ko, let's move on. Electiono banta le, campaigno banta le, let's move on. M be move on naŋ ka taa mintoo le, wo le ye a tinna bankoo maŋ develop noo. Because n ka a fo le doroŋ always, let's move on, let's move on. Wo ye a tara m maŋ a loŋ ka move daameŋ to. Baawo niŋ moo meŋ ye tapaleo ke, suuɲaaroo, kuriyaa kuwo ke puru ka ɲiŋ kuriyaa fasoŋolu ke, wo te nte loŋ noo la sila kendoo kaŋ ka a fo let's move on. So ɲiŋ ne ye a tinna kabiriŋ 1965, ntolu be move on la doroŋ, m be move on la doroŋ, bari m buka a loŋ ka move on ka taa daameŋ to. Because m be finkiriŋ ne, m buka n taa dulaa loŋ. Leaders olu meŋ be ɲaato, wolu buka interest bankoo la move on la, bankoo la, itolu faŋo la juboo la move on, i ka tara interest wolu. So, woto niŋ kuu meŋ be wo ɲaama, wo move on be ke la ɲaadii? Saayiŋ fulanjaŋo, UDP la fonko, paper bala ko, i ko, moolu be jee le minnu ye a loŋ ko i maŋ ke bankoo diŋolu ti anduŋ i ye register voters card olu soto, thousands ye wo le fo. Anduŋ itolu ye evidence olu soto wolu la le. Muŋ ne ye a tinna bankoo moolu te i lamoyi la wolu la? Muŋ ne ye a tinna bankoo moolu te i lamoyi la wo la? Bari comme n ka meŋ fo ali ye wo le mu ɲiŋ ti ko bankoo moolu si a loŋ ko ɲiŋ kuwo te tu noo la teŋ de. N te ɲiŋ kuwo landi noo la teŋ ka a fo ko meŋ ko we will just forget about it. No, and we move on. No, we have to move on, but we have to move on the right direction. M be move on la right direction la, bankoo be move on la right direction la, wo le be bankoo ɲiŋ tanka la, wo le be bankoo ɲiŋ samba la ɲaato. Niŋ i ye a je ntolu la sovereignty faŋo m be losing a la, m maŋ sovereignty faŋo le soto. N na security sovereignty m foota a la, m foota n na security la le. M foota n na economy la. You know, n na lopitaanolu be badly, m maŋ siloolu soto, m maŋ kuraŋo soto, m maŋ internetolu soto, m maŋ feŋ wo feŋ soto. It's all because every time niŋ waatoo siita doroŋ i ko, let's move on. Mennu ka a fo let's move on, itolu la juboo le ka move on to their right direction, but bankoo buka move on. So woto, n na pointsolu, n na diyaamoo te jamfa la, n na pointsolu be daameŋ to, n na moolu meŋ, n na followersolu mennu ye n ɲininkaa, muŋ ne mu n na idea ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ ate misaali fee, nte le be partiyo ɲiŋ advice la, m be ɲiŋ ne fo la partiyo executive leadership ye ko, ali ali la evidenceolu bee parendi, ali ye press conference ke, ali ye bankoo journalistoo niŋ media house bee invite, meŋ lafita naa la jee, naa jee, meŋ maŋ lafi naa la jee, ye a tu jee. Ali ye i bee invite, ali ye press conference ke, ali ye ali la evidenceo bee landi taabiloo kaŋ. I ka understand? Ali ye evidenceo bee bondi bankoo moolu bala, because nuŋ to niŋ i ye ali maake, ali lafita taa la niŋ siloo la, kiitiyo siloo la, baawo Supreme Court maŋ soŋ. Saayiŋ, i ye a bee bondi, i ye a landi taabiloo kaŋ, i ye a yitandi Gambia moolu bee la aniŋ banku diŋolu bee. Niŋ wo bota jee, i maŋ ɲaŋ ne batu la faŋ, this should be a proactive thing. Safeerolu ɲanta ke la le to the international community, United Nations, EU, AU, ECOWAS. Ka a yitandi i la ko meŋ ko, this is what exactly happened during this election. And ɲiŋ ne ye a tinna ɲiŋ election is not the right election. And it is very important for the interest of the country, for the peace and security and stability and everything, development and everything for the country. Ka a je ko meŋ ko citizenolu la kumakaŋo ye lamoyi. Because niŋ ali ye citizenolu, niŋ mansakundaa ye bankoo citizenolu taa, a ye i siŋo loo a kaŋ, a buka ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko kuu kendoo lem puru saama kamma la. I ka a je le. Anduŋ bankoo ɲiŋ bee ntolu le denta a la. Bankoo ɲiŋ ɲanta, ntolu bee le ɲanta deŋ na ŋa bankoo ɲiŋ topatoo. Ka a je ko meŋ ko ntolu ŋa ɲiŋ bankoo doroŋ ne soto. Woto n ɲanta ɲoo la miiraloolu respect la le. So niŋ wo bota jee, ŋa taa ŋa human right case file at the ECOWAS court. N maŋ ɲaŋ na ɲiŋ kuwo ɲiŋ bula jee up to the last minute. Wo bota jee fanaŋ, comme n ka meŋ fo, ŋa a miira another chance be jee le, wo le mu ka IEC faŋo sue court. Ka IEC sue court, High Court. Ka a yitandi comme ko voter registration listoo ɲiŋ i ye a abandon. We have to have a new one. Because it's full of fraud and full of criminality and full of every bad thing against the law. Anduŋ ŋa evidence olu yitandi. High Court le mu, Gambia Court le mu, niŋ i maŋ soŋ ka a lamoyi, it's not a problem. Bari we have to exhaust every avenue. Saayiŋ ali ŋa taa to the public opinion la, bankoo moolu la, ŋa evidence olu yitandi i la. Every avenue, a ɲanta jari la, ɲiŋ kuwo ɲanta jari la ɲiŋ kuwo bee la, every avenue n ɲanta a bee nooma le. Miŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo bi taa, a niŋ luwaa bi taa. Ali ŋa bula kuwo ɲiŋ bee nooma miŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa bi taa. Ŋa a je ko ŋa futa ɲiŋ kuwo ɲiŋ daŋo ma. Because niŋ voter registration listoo ɲiŋ wo inflate with fraudulence and criminality, aniŋ bandiyaa niŋ tapaleyaa, n ko n be wo voter registration listoo le taa la fo janniŋ 20 years. That means hani ɲiŋ parliamentary election, Adama Barrow will come and win every seat in that country. So n na bankoo saayiŋ Senegal lafita a la ɲaameŋ, n be a soto la wo le ɲaama. N na tuloo miŋ ye a loŋ ko i ko i be tuloo siŋ kaŋ saayiŋ, Guinea Bissau jiibee. Guinea Bissau la tuloo, tuloo be Guinea Bissau baa kono, tuloo be Gambia la baa kono, tuloo be Senegal la baa kono. Senegal niŋ Guinea Bissau la president taata d'accord agreement la, agreement miŋ ye a loŋ ko Senegal be 30% of the revenue and Guinea Bissau be 30, Senegal be 70% soto la, Guinea Bissau 30% soto. Guinea Bissau la parliament sola niŋ i la prime minister wulita i ko a te ke la. I ye i baŋ far. Bari ntolu faŋo la baa kono, ntolu la tuloo wo be siŋ kaŋ, ntolu faŋo n buka a moyi. Fo Australia n ka information o moyi wo le to. So that means it is even possible Adama Barrow niŋ Macky Sall fanaŋ ye another agreement le sign. Baawo Guinea Bissau, kabiriŋ Guinea Bissau la president niŋ Macky Sall be agreement o ɲiŋ sign la, banku diŋolu maŋ feŋ kalamuta jee. In fact, a ye a fo a la banku moolu ye ne ko ate niŋ Macky Sall maŋ agreement sign. Bari wo naata a loŋ ko, tooɲaa, tooɲaa, i ye agreement o sign ne. Wo agreement o niŋ tuloolu nafaa ɲiŋ meŋ ne soto la jee, Senegal be 70% de soto jee, Guinea Bissau be 30% de soto jee. Kabiriŋ Guinea Bissau prime minister wo loŋ aniŋ i la members of parliament, i ko wo te ke la over their dead body. That means itolu la bankoo nafaa, itolu be wo dii la Senegal le la. Bari ntolu taa faŋo, ntolu la tuloo faŋo be siŋ na. Ntolu doolu ka information o accurate n ka a soto from Australia. I ye a miira, m baadiŋolu, wo maŋ ke jutundayaa ti baŋ? So Adama Barrow niŋ Macky Sall ye muŋ ne faŋo sign ntolu la? So ali i miira ɲiŋ kuwo la baake le. Ɲiŋ mennu ka a fo ali ye ko let's move on, let's move on. Let's reconcile. Ali a fo i ye ko, niŋ Adama Barrow niŋ a la moolu lafita to move on, let them move on. And leave the other people minnu ye a loŋ ko i ye a feel ko, itolu le ye a feel ko ntolu, we are not part of it. I ko UDP partiyo, Dembo by force ye a fo. I ko UDP partiyo mu Mandinka partiyo le ti. A ko Manjakoolu niŋ Fuloolu niŋ Joolaalu niŋ i winta i be ali bee bayi la jaŋ. M buka lafi ka n na diyaamu, m buka lafi ka taa niŋ, m buka lafi ka tribe kuwo ɲiŋ maa jee. Bari saayiŋ, ite ye ntolu neŋ sanji 3. I ye n na alifaalu neŋ sanji 3. I ye n dooyaa sanji 3. I jututa n na sanji 3. I ye moolu jutundi n na sanji 3. I ye n na election o taa i ye a suuɲaa. I ka naa loo i ka a fo moolu ye ko reconciliation. Let's move on. A te ke la bii, a te ke la saama. We will never forget this until the rest of our life. N te ɲina la a la, n te ɲina la a la bii, n te ɲina la a la saama. Adama Barrow saama a bi taa meŋ diyaamoo meŋ ke la, God knows. N ko nte buka a la diyaamu lamoyi. M buka a la diyaamu lamoyi. It's more than 2 years. M buka a la voice faŋo, m buka a lamoyi. You know? So niŋ kuwo meŋ be wo ɲaama, saama a bi taa meŋ fo la, wo mu a la problemoo le ti. Bari ntolu la moolu, ali kana ɲiŋ kuwo ɲiŋ, ali kana a bula jee. The partiyo maŋ ɲaŋ na ɲiŋ kuwo ɲiŋ bula la jee. Niŋ ali ye ɲiŋ kuwo ɲiŋ bula jee, you are doing a disservice to the members of the party. N se wo taa ŋa wo koyindi ali ma. You are doing a disservice to the members of this party. Anduŋ wo maŋ ɲaŋ na ke la. Wo maŋ ɲaŋ na ke la de. Ɲiŋ ye suuɲaaroo le ke, ye tapaleyaa le ke, ye bandiyaa le ke, ali ŋa bula a kuwo nooma, fo a kuwo ɲanta baŋ na daameŋ to. Yes. A ɲanta jari la n ye kuwo bee la. A ɲanta jari la n ye kuwo bee la. Puru ka a je ko suuɲaaroolu niŋ tapaleyaalu niŋ kuwolu meŋ bee keta, a bee ye bondi, ŋa a loŋ ko jumaa le ye suuɲaaroo ke, jumaa le ye tapaleyaa ke. Nte ɲiŋ kuwo ɲiŋ bula la wo le teŋ de, a te tuu noo la teŋ. A te kuu noo la. So, ɲiŋ ne mu n na miiraloo ti bii, n lafita naa la jaŋ, puru n niŋ ali ye meŋ kacaa, ka a yitandi ɲoo la ko, tooɲaa, niŋ ali lafita ŋa ke kiliŋo ti, ŋa reconcile, ŋa ke noo kiliŋo ti, bankoo ɲiŋ mu ntolu bee le taa ti, wo le ɲanta, wo le mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko, wo le ɲanta ka ke. Bari niŋ president faŋo naata ka bula moolu la, ka moolu neŋ, i ye ɲiŋ bankoo moolu la naafikiyaa je. Adama Barrow be jaŋ ne every day. A ka tribes olu le kumandi a la State House o to. Ka a yitandi i la ko, atelu minority lu, niŋ ali kafuta ɲoo kaŋ, moolu mennu ka i faŋ call majority la, i be ke la minority le ɲiŋ bankoo kaŋ. A ye n neŋ, a ye kumoo siifaa bee fo n ma. A kana naa loo saayiŋ a ko ŋa reconcile. A kana naa loo ka a fo saayiŋ, let's move on. Anduŋ saama wo reconciliation and the moving on, wo le be ke la ali diyaamoo la teema ti at the Independence Stadium. At the Independence Stadium. Aniŋ fanaŋ moolu meŋ be complain na komeŋ ko a kana inaugurate, hani de. I ye a loŋ bankoo luwaa ye a yitandi le ko niŋ IEC ye meŋ announce ko wo le ye kartoo win on the 19, wo le ɲanta inaugurate la. Ali ŋa a bula wo kaŋ moom, wo ɲanta ke la le. Let him inaugurate, bankoo presidentaŋo te soto noo la, sako niŋ IEC ko ate le ye a win. Ntolu comme maŋ soŋ a la, ntolu la dookuwo mu meŋ ti saayiŋ wo le mu ka bula kuwo ɲiŋ nooma. So wo kamma la, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Ko ŋa diyaamoo start meŋ na, ka a yitandi ali la komeŋ, ali la duwaalu, Alamaa ali la duwaalu muta la, n na sanji 25 futuwo, Ala wo Maarii, Alamaa a ke la ɲaatotaa kuwo ti. Alamaa ali Mansa Tallaa, ali la duwaalu puru Mansa Tallaa ye n so semboo la puru n na futuwo ɲiŋ, lifelong journey le mu, puru Ala ye n so semboo la aniŋ wakiiloo ka continue the journey la. Ali abaraka baake. Wo diyaata n ye baake le on behalf of my family, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, definitely speaking, kontaanita baake ali la duwaa la, Alamaa Ala ye ali la duwaalu jaabi. Ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ fanaŋ de, m be a muruŋ kaŋ na, n na musoo ko, a ko ali si duwaa fanaŋ kafu de, maaɲoo de, wo kana kata n na buŋo la sako ka duŋ jee. Haa, ali si wo duwaa fanaŋ kafu. Maaɲoo kuwo kaŋ moom, hani n daata wo to. N fanaŋ daata jee, definitely speaking, n daata jee. Haa. So, kuwolu be wo le ɲaama, Alamaa bankoo so la kayiroo la, Alamaa n tanka la kataa niŋ kataatoolu la. Ala wo Maarii, Alamaa Ala ye n so semboo la niŋ jaatakendeyaa puru n se beŋ noo jaŋ kotenke, puru ka kacaa kotenke, ka ɲoo so hakkiloo la kotenke. Ali abaraka baake. On that note, janniŋ another time, m be ali daani la. Alamaa Ala ye n so kayiroo. N ko, Aliyu, i ka muŋ ne haa, haa, haa jaŋ? Ŋa a fo i ye ne ko nte maŋ haaɲi maaɲoo kuwo. I ye a loŋ nte faŋo le maŋ haaɲi maaɲoo kuwo la. Nte maŋ haaɲi maaɲoo kuwo la. No, no, no. Definitely. N faŋo le ka n faŋ jindi, niŋ i ye a fo, n baariŋ musoo ka a fo n ye, a ka a fo n ye ko n koto ite maŋ haaɲi. Ite maŋ ke fatindi, n ka a fo hani n ko n maŋ haaɲi. Yes, Aliyu maŋ tapet la. Definitely. Maŋ ɲooma affaire seet. Maŋ bàyyi ma Asuma Bintu Keita rek. Okay, ali abaraka, thank you. Bye bye. Alamaa m bee so la kayiroo la. Bye bye, ciao.